Perché se ci mettiamo ahí era 9 coglioni per me. Se ci mettiamo ahí, era lo stesso, 9 coglioni. Classe 1006, terzo Giampiero Campo, secondo Giancarlo Manzo, primo Salvatore Giacalone. Benzione, benzione, Mario. Classe. Turi, guarda qua, Turi, guarda. Classe Resistart Plus, classe 1150, Vincenzo Coraci.